Google. Adong pertanyaan request sian Abang si Januari Sinaga. Pertanyaanna, boha do molo koring aek di hauma ndang pola be mamompa? Boi do dijawab pertanyaan ni Abang si Januari, alai dengan satu syarat. Bagak baen jawabanmu. Molo so bagak. Boha do carana molo koring aek di hauma ndang pola be mamompa? Suru ma jolma sahuta mangkosingi hauma i asa itor marisi aek i. Ai aha do jawabanmi, Google? Isuru ho jolma sahuta laho mangkosingi asa marisi aek i. Au na pailahon au do ho? Na au do dipaila ho di grup on? Na au do pailahononmu di Facebook on? Na paila keluargaku do, ha? Oh, dongan sahuta mangkosingi asa marisi aek. Ndang adong be jawaban na lain selain i. Bah, hop antong pertanyaanmu konyol hian. Bah, jawab ma konyol busek. Hehe, bodas.